30 tau te rohe e tatari ana, ā, hei ngā rā tata nei ka whakatuwherahia te wharekura o Te Kura Kaupapa Māori o Manawatū. Engari ko te iti rawa o te pūtea tētahi take e ngau tonu ana i a rātou. Koinei te kura kaupapa Māori tuatahi kia whakatūria ki waho atu i a Tāmaki Makaurau me Te Tai Tokerau, ā, kei te whirinaki tonu rātou ki te aroha o te hapori kia tū pakari ai te wharekura hou, arā, kia whai ai i ngā rauemi e tika ana. Anei rā, a Regan Paranihi. E hoki kō muri ana i raro i te tawharautanga o tēnei hēti, kia haere kō mua. Kua roa nei ngā whānau me ngā tauira, ngā raukura kua rere atu, ā, karekau he huarahi, nō reira kua tae mai te wā kia, kia tatū mai te wharekura. He kōwhaiwhai te tūāpapa o te wharekura hou, he moemoeā i matapaetia e tēnei kuia i te wā o āna tamaiti. Te wā i haere aku tamariki ki te Kura tuarua, karekau he wharekura i konei. Kāore i mau tonu te kaupapa o te kura nei i roto i aua kura auraki. Nā te korenga o te pūtea tautoko mā ngā rauemi ā-kura, e karanga ana ngā mātua kaiako anō hoki ki te hapori kia toro te ringa āwhina. Kua tuku tētahi rārangi rauemi, ngā hiahia, ngā wawata Kia whakarākei, kia whakaataahua te whare. Paku noa iho ngā rauemi i taua wā, he paku noa iho ngā rauemi i tēnei wā. Ko tā te tumuaki, koinei te whakatinanatanga o ngā moemoeā o ngā tau kua taha ake. He ara anō mā mātou nei, mā tātou nei tamariki. Ahakoa kāre anō te tāhuhu o te mātauranga kia whakaōkawatia tēnei ki te kura o Manawatū, ka ū tonu, ka kōkiri tonu. Ka puare ngā tatau o te kura nei hei te Taite. Mā te hunga pīkoko ki te tuku āwhina. Regan Paranihi, Te Karere.